Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithinjiwe emolweni. Sizawufunda uYeremiya wamashumi amabini anesibhozo namhlanje. Asazi umprofeti uYeremiya ujongene neziphi izinto namhlanje. Umxholo wakhona uthi uYeremiya nomshumayeli uHananiya. Evesi yokuqala. Kwangaloo nyaka ngenyanga yesihlanu kunyaka wesine elawula uZedekhiya ukumkani wakwaYuda, uHananiya unyana kaAzuri waseGibhiyoni wathi kum, sisendlini, sibaliselwa ngumprofeti uYeremiya, wathi kum, sisendlini kandikhoyo ngaphambi kwababingeleli nabantu bonke. Verse 2, wathi utsho undikhoyo onguSomandla onke uThixo wakaIsrayeli ukuthi ndiyaphule ityhokhwe kakumkani waseBhabheli ephezu kwenu. 3, ngeminyaka emibini ndiza kuyibuyisela kule ndawo yonke impahla yendlu kandikhoyo eyathathwa yasiwa eBhabheli kukumkani waseBhabheli uNebukadnezari. 4, ndiza kuyibuyisela apha koJekoniya unyana kaJoyakim ukumkani wakwaYuda nabo bonke abathinjwa bakwaYuda abasiwa eBhabheli. Lowo ngumlomo kandikhoyo, ewe, uthi ndiyaphule ityhokhwe yokumkani waseBhabheli ephezu kwenu. Verse 5, uYeremiya umshumayeli wamphendula kanti. uYeremiya ngoku akasoyiki, ngoku akasabakhathalelanga, ngoku nala boldness and that confidence ayifumene kuyo, ngoba wamxelela wathi, "Yesu wena kusezawuba nzima nje uthanda ukukhala kangaka, you need to be strong, you need to be strong wena, ukutatazela ngoku qinile nyani, ngoku haleluya, nawe zoba njalo." Verse 5, uYeremiya umshumayeli waphendula Hananiya apho phambi kwababingeleli nabo bantu babelapho endlini kandikhoyo, babesendlini yecawa tempileni. 6, wenjenje wathi, "Amen, amen, akwaba ngenene undikhoyo la mazwi entshumayelo yakho ebeyawafezekisa." Wathi akwabe le nto ithetha ibinyani, akwabe ndofezeka le nto ithetha, ayibuyisele kule ndawo yempahla yendlu yakhe kunye nabo bonke abathinjwa baseBhabheli. Wathi akwabe inyani le nto ithetha. 7, kambe ke khawuve le nto ndiza kuyithetha apha phambi kwakho nangaphambi kwabo bonke aba bantu. 8, abashumayeli bamandulo abekho phambi kwethu babeshumayela ngemfazwe nendlala nobhubhane bethetha ngezizwe ezikude nezikumkani ezinamandla. 9, umshumayeli ke obevakalisa uxolo ebecaca ukuba ungothunywe ngundikhoyo ngenene xa izinto azishumayelayo zisenzeka. Wambona nje ukuthi hayi lo is mocking me, wacaphuka. Oba the truth hurts. Andithi siyayazi loo nto ukuthi umntu xa ethetha inyani siyaqumba, siqalekise, sicaphuke, catshukiswa yile nto yokuthi uyammoka, uyambona nje into yokuthi ayibona ukuthi ayikho le nto ebeyithetha. Verse 10, uHananiya wayiqhewula loo tyhoko. Abantu ukuthi njena ngokuthi yinyanga yesihlanu, usho ukuthi besayinxibile laa tyhokhwe uYeremiya, besayinxibele okokoko, yikuthiwe yinyanga yesihlanu kaloku. Wayiqhiwula leyo tyhokhwe entanyeni yakhe umshumayeli uYeremiya, wayaphula
kusho ukuthi uqhelile uwenza, uqhelile ukuthetha into ezingekho, abantu bamkhonela. Caphuka ukuthi hayi kanti uYeremiya wayene-light, ayenokukhanya kwezulu, wayesesemandleni futhi boldness esayena ayinikwa uMaqaba yakhabeza. Oh hallelujah, glory. Verse 11, wathetha apho phambi kwabantu wathi, utsho undikhoyo ukuthi yena uza kwenza nje ukuyaphula. Lo Hananiya wathi uzayophula ijoko yakuNebukadinezari ayithwalise izizwe zonke. Wathi wathatha wayiphula le esentanyeni, wathi uThixo uzawuyenza kanjeni, uzayophula. Wathi iza kwenzeka kwiminyaka emibini loo nto. uShamayeli uYeremiya ke usuke wemka, wayibambile engaphezu kwam, athi ingaphezu kwam le aze ayophula. Uba wayecinga fanele ulwa noYeremiya, wayesithi uphoqa uYeremiya kanti ulwa noThixo kaYeremiya. 12, emva kokuba uMshumayeli uHananiya eyaphule ijoko eyayisentanyeni yoMshumayeli uYeremiya, lavakala ilizwi likandikhoyo kuYeremiya lisithi, verse 13, hamba uye kuthi kuHananiya, utsho undikhoyo ukuthi ewe, uyaphule ijoko eyenziwe ngumthi, kodwa uza kufakwa eyentsimbi. 14, utsho undikhoyo omsomandla onke, uThixo kaIsrayeli, ukuthi zonke ezi zizwe ndiza kuzithwalisa ijoko yentsimbi, zaye ziza kuba zizicaka zikakumkani uNebukadinezari waseBhabheli. Ewe, uzawuthotyelwa uNebukadinezari nazo izilwanyana, nayo izolo ithethiwe le, wathi uzothotyelwa ngabantu, uzothotyelwa nazo izilwanyana. Wathi yabona ke ngoku wena wophule eyeplanka eyenziwe ngomthi, wathi kuza kwenziwa ngoku eyentsimbi ijoko. Wathi uzothotyelwa nazo izilwanyana zasendle uNebukadinezari. 15, emva koko uMshumayeli uYeremiya wathi kuMshumayeli uHananiya, jonga apha. Lele nesibindi naye ngoku mntanasekana. Wathi jonga apha Hananiya, wathi jonga apha Hananiya, akuthunywanga ngondikhoyo konke wena ukuthethayo, yaye aba bantu ubenza babambelele ebuxokini. Verse 16, utsho ke kuwe undikhoyo ukuthi uyabona, ndiza kukususa wena phezu komhlaba, ungapheli lo nyaka, uza kufa wena. Akambhaleli incwadi, umxelela apha emehlweni wakhe, wathi wena uza kufa kuba ufundisa abantu ukukreka kundikhoyo. Yeyona nto wayengayiqondi eyokuthi nje ufundisa abantu ukuthi bakreke kundikhoyo. Thetha into ezingenanyani ezakwenza ukuthi abantu wenza ukuthi uraise their hopes ngento engekhoyo. Uzathi xa kuphela le 2 years abantu bathi nje uyabona ukuthi uyehova kananyani, kanti umntu oyengenanyani ngulowa wayeprofethi into engekhoyo angayithunywanga. Wathi uYeremiya uzawufaka abantu, thetha into engekhoyo. Verse 17, wabhubha ngenyanga yesi-7 kwakuloo nyaka, after 2 months wabhubha kwakuloo nyaka
umshumayeli waNani. Kenziwa njalo uThixo. Sisilumkiso ukuthi is. Sisilumkiso ukuthi is. Into yokuthi masizame ukwenza izinto esizaziyo ukuthi njena zithandwa ngubani kumaxhoba ayakhawuleza. Sifunda iBhayibhile ngendlela le sithetha, singabi men pleasers. Ungafuni ukwenza ukuthi sithandwe. The more sithi sifuna uthando, sizama uthando, the more abantu besizonke. Kodwa uyasithanda, uyasithanda. Abantu mabesuka kuwe ngenxa yokuthi uthethe inyani wena. Uyathandwa ke lizulu. Kwi-end times masesiyekeni ukuthi abantu bafuna ukuthi sibe sixoxisela abantu bakaThixo. Sizoxoxisela abantu. Enye enkulu, nathi bantu makeke sifundeni ukuzifundela iBhayibhile. Masisifundeleni iBhayibhile bantwana bakaThixo. Singaxoxiselwa kakhulu, nathi masisifundeni iBhayibhile. Sizifundeleni thina leziqweze zethu. Ukwenzela into ukuthi njena sizoba knowledge, sizoba nolwazi, sizoba ne-agreement nabantu. Uthi umuntu xa ethethe ilizwi leBhayibhile nawe une-agreement yokuthi unyanisile. Singazokuthini ngoku sihambe sikholelwa into engekhoyo ezasenza into yokuthi thina sikholelwe ubuxoki. Ezenza ingathi ngoku ezawupeyinta uyawava ngathi ngoku akekho ethethe into ezingekhoyo. Kanti he is not a man, he does not lie. Ayithethe ngekho. So masisiqheliseni nje kwi-end times, masisiqheliseni ukuthi njena umngani wethu omkhulu beyiBhayibhile. Singasoloko sakhomba abantu ukuthi hayi lona umshumayeli othethe into engekhoyo. Masisifundeleni. Thixo makasincede. Sizifundeleni iBhayibhile. Siziqhelise. Sikhona nalapha ezifonini. God bless you. God loves you. Wafa uHananiya ngenxa yothini? Yothetha into engekhoyo.